Hej til gælluat, mistä älä piutsamut ullamik eqqartissuap qimeriaasalertan qimeriaasa ikkunniaraan suu ilikkarsimasariaqap imalun suu piarassimafigisariaqap assingiingittorpassuillu taavadu Facebookik aperinikkuullua suu ilisnamminerls apeqqutiginikuuneris taam aama eqqartuullattaalaartissuakka siulla ivadumi atsilik aperivo maskaarererluni ikkussinnaappat maskaarerlu ikkuteqqaartarpakka qimeriaas maskaaringinnerussangikki taa atoqqissinaanerus niassangikkusarnatillumi tassam piarsinnaapput maskaarernikut taaksi piarettaaraanni qimeriaattangui sumutamaan saassinnaasarami taa ua iluarinerusarpaa maskaarerlu ikkullumi taava nilsiina aama aperivo qanu ikkutivillu ikkuttarpa katattortarama angingillungit imalun mikingingaannertaaqano iliorluni qimeriaasa tingungukku aana qimeriaasa tingungukku qanu mikinginerlugu anginginerlunguluunni takusinnaavat tamatu naamangerrattarpaa inuit taaksia isi mikinerulaarpata qiortariaqartarp mikingingaanni imma uunga qaninnerutin llungu atorsinnaavat taa maorissua sequnnarlut soorl ikkunnialeritit taa qimeriap qaawan inissillu takussua qimeriap naafian killinnersu imalun qaangeqqanersu qimeriaas angingingukkit toortaqattaartussaangamit taa aapillertissinnaavaa ima ungilassinnaavo qullikorusaanginnersinnaavo angingingukku taamaamma angingingukku takinertaani qiussuat qulleqanginnam sakkortunerusum uat maanartaa aannaanner aana takiner maangaanni qiussua naammangilernissaattungaan mikisorilaanguan qioqqaartarsinnaavat angina takinarlu qiorukku naattuarangortussaassaam taamaam naattuarakkaarlu takullattaarlu imaattorsinnaa taava Katrina Aase aperivo liimitaaqanusivistigisuma inningateqqaarlu atineqqartarpat taanna sungiusarsinnaavassi liimimu assingiingissinnaasarami ua depends atortarpara marlu imaittu marlu 35 kroner qattarpmaatassami inaluaa Danmarkim imma akikinnerusinnaapput ukku atortarpakka iluarisoriussuak panereeraangamik nipoqqutaannarn ajoram allat malunginiartarpak ilaitaamaattar taamaam ukku pisiariuaannarpak iluarinersaangakki taa nalinginnaasumik 30 sekundi 45 sekundi ilaanni liimita anginaartuulaarsimangaangakku minuutti utaqqiseqqaartarpara nipoqqutalernissaattungaanu taa paaserusukkukku qanusivistigisum uningatissanerlugu ukuttartarnu assarnu mikkisunguam liimim ilisisinnaavutit taa tuullattaallungu malunginiarlu qaqungukkun nipoqqutalertartu taava aviaja piileraanne qano piilerukku uangaanniit nusussuat qimeriat naminerl sissuissuat nusunginniassangak qimeriaasartaatingoriarlu nusussuat ilummullu peeriartuaarlu taaman annernanginnersaasap uangaanni maattorniauk ilungersnarnerujuugu uangaanni peeruk iluarnerpaajusarpu taa arnaa aperivo amererlun ikkullu imalunni aminginnerm ikkullu isorliluarnerua ua iluarinausarpara isikku aaliangereeraa qanut isikku qissanersu taa aattaa qimeriaas ikkullu isoorlmassakku iman isikkoqarusukkama qimeriaasalerniarpua aattaa piareeruma taa saara aperivo qanorsivistigisumi atasarpat qimeriaasat qanorsivistigisumi qimeriaas atasarpat qanoq annertutigisumi liimilissappat liimi silittorsuusariaqangilaksiasaanaarnaversaassuat
Bonni taan bonni arattangua qallerluassuat takutsuara limi ikkunnialerukku taa laila aperivoq isi iman matuuillungu ikkunneqassanersoq qimeriaas ikkunnialerpat naami ima nerrivimmiip tarrarsuutit imaluut iikkamiittappa issерsuutialu videoliutigamingo iikkamiippoq taa imaasillera ikkutissuara ammu isingalunga ikkutissuara ksianili nerrivimmiippat imanna ammu qanu ki niaqut silteqqaraartilluu uunga taa ammu isingisussaangavit qanu oilluit ammoortussaam taa sequnninngikkaruart ikkussinnaaf Facebook-kim aperinikuungamasuu paaserusunnerisi taa soriina aperivoq uanga paaserusussinnaara qimerias assingingitsorpassuusaramik soorlmaatissiimiittut taannalulertarin qimerias sorli isit ilusiinu qanu ittunuttulluarnerusarnersu imaluunni appeqqutaanginnarnerluni isikko soorlulluinnarsior paraar niarluni imaluunni fisterluni ilaalu alla ilangulluni qimerias assingingittuupput uwa iluarinerpaajuakka qimerias ima isikkullit unartaa naanneruwa ataatunga takinerullt taakkuungamik uwa kiinara takusinnaasartuut ima uunga saannerullni uung takineruva taa uwa pisariaqartitappara isimma anginingorlungi uunga inittornerulaar ningorrusullungit pisariaqangila kiinara taamaakkam taamaattuaannassasoq kisian uwa iluarinerpaasarpara namminerlak kiinara uunga silinnerut sileraannissa taamaamma naanerani ukuttartaat takinerungamik taa uunga iman tallisinnerusaramingi isikka optiskamik taaksiannili qimeriaasaqarpo meqqutaai imaat tas pupillippit nalaaniit takinerusut tas taakkuuppu isiti ammarorniingortitteraa taakkuungami aamma isi ammarluarnerullungu oqimaaqatingiisilerlungi qanu uunga ammarluarnerullu aappaa uunga ammarluarnerullu taakkuuppu tassa isikku illinuannarinerus imma apeqqutaaruq qimerias qanuit atorusunnerlu uwa iluarinerpaasarpakka unnukku qimerias alissamama ukuttartaat takinerit ukuttartaa naannerit taa tas uung iman tallisaammat uteqittaarileruarpaksia qimerias aappaa nunguttoqqangama naa ipaikku qulikkaatan pistiiliisararuarla tamatsu ataasia atoqqittarik uku ataas 60 kroner qammata ingasangalungu neriulla atoqqittaarusuppak taaksianni illit apeqqutaaqqanut isikku iluarineruneri soorunami ukutu ukua soorlu sakkortup ersarikkam takilluti qernerluarlut imaattorp taa aayuk ullui naa immaat takeqqatingi pajaaraluartut aayuk ulluinnarn piukkunnarneri meqqutaa ikinnerungami taavalu immikkoorlutik ukuli tamam ataatimoorlut imaarralt imaannatsig taamaam ulluinnarsiutin piukkunnerujussuak aappaaniisan illiullumit aappaa aayuk assingungajap siameqqukinnerull taamaasil ulluinnarsiutin piukkunnartorjussui aamma tassua imma taan killeriaru tallisoorsinnaangama taa pilungua aperivo ikkunnerini nalunakuittarnermu paaserusunneqanusukkatigisumi ikkussinnaanerlumit apeqqutaaqqanu ilikkarsimatinginerit qiortangassaappata qiortarneri ilangullias 10 minut angullu qimeriaasalersinnaagut aallarterlaajungu iksianili uwa sungiyunnikoriarakki
taavale modele atortakkakkameriaasa taakkukkajuttaruissuulti qiortartariaqartangilakka taavale liimilaaginnariarlui 30-45 sekunder uningatilariarl iman ikkutipallattarikki ua imma 2 minutter qimeria taas atorsinnaasarpa inumi assingiingilak taamaallat nalunarisaaruq uteqattaarlu ilikkarnissaat tungaana pittaanerpaarpaajuvo uteqattaarin tas allat ilikkartangilangut uteqattaarlu pittaanerpaajuvo ilinniassallum Karina aperivo qimeriaangoo saattuaraagami ilingallutillu ta qannuttu ikkuttassarnerlui taava ua apeqqutaatin ajorpara inummo qanu qimeriaqarnersut maskaarilaarsimaru imma kontroleqarnerussuut qanut ikkutissarnerlungit qimeriaasalernikkuak kamalaatika arlalli qimeriaat tamam assingiinnat tamammi ajornaquteqarna ajorpo qimeriaasalernissa unamituga atulingaara atorlung taa aallatseriaruma apeqqut tamakkareriarikki